Aprang si kado we na YouTube channel kelang vera calling jiu tomhan samai kadom pejir glo lesi pini na li tomhan ele si vlogs kasemari pansining halo tege pini biya duni polo dipu aha waran si non amat ge cisik lab lo jo non la gari kidun ji pansi ready lo si abia bang mo hada ahem le rokan sinang le tumhan peklang po sinon bang ge neli same ke baran balang jo laten lapu ke nitu marong lo baguria rong lo jo ada prang amat hun melan side dulu ya là cái rong cái đam mà to vào rồi hả cháu là tí số thạch long rim cái gửi hem luôn guys là xin nói tôm pin sơ hem năng lệ lo lại get lo cái poching get lo là pin nó bang cái tawar cái đam lo kilo chia tawar lo là cái abia hem pin sơ hem lo là bang cái photo session nó đêm lo photo cho thay đêm lo là xin nó bang cái alang litung puthak Arnam hirjimi ke doje phan alang litum phan arnam phan kiro pilo lapen gerdas semedolo alang tum kailong hirjimi ke doje phan nona bange alang litum bahini puthak pinan solong ningkang sam ke kerni same kidu kisung ben ke jokje phan alang tum kailong arnam ahirjimi ke doje phan alang litum phan Arnam kardom pilo mondoli di board atum apen women atum ben selang di tamakai ding pi ningkang sam kido werji pinan song bong ningkang sam tek werji kado we kisung ke boy long dame alang litum kaching hon pen kido tek je phan alang litum aphan Arnam ardom pilo alang litum along kai ding pi long ningkang sam kido werji phan si alang litum phan Arnam ardom pilo la bia pinso la pen arlo solo alang litum ko anaja kiding bene kachit thegal teng pen alang litum kichun lo pinian ke asika dogo we alang litum purear nanat kaching ki chethan pen alang litum arona teng pen chibia long pe melo ake arnam phanalang litum samya khiru pilo sona porke me arnam alang litum han ki pi pen apot alang litum pinian ke alang litum Arnam arona teng pen ada masar sami ke chok lo tapi nona bangke korjang atum bangke foto session chen lo foto chiklik lo jaga tum ke ning che parong lo foto chu thai pen la pen sonsi la kadogo we atum bangke nangidun atum ke alang litum phan ke panong pi a present hi hui sami alang litum pi lo la pen panong pilo la pen alang litum same chodeng lo la pen kado ko we tum nai dun tum an same aning arong pik pik lo athe pini ga ke mesenar ni arnam pr ni lo se alang litum malong nang dun tum an tame aning arong chipi pen la bang so da masar long nang chetong dun rin ti lo la sino na bangge kado we present tum pi bom lo la pen yat nge choran chu bom lo dining hall lo la ke la pen la an chodeng atum stame do lang jo yak nge chodeng bom lo yat nge chu bom lo la son se nam bom wang bom lo la pen la pu ini tum same han an bu same hol dun lo la ki chu ye tum along la pen chu bom wang bom lo son se adama sar long ki la pen ka chetong atum stame do pik hangjang pini arni along stame alang litu malong nang chetong dun pik pik
labang so ada masar lo lapen pini labang so ada masar long ahanaan lo lake thiso salad lahai lo lapen papor pi ke asar ke labang ke pilo miramis ahan dali lang ok phak ok broiler chicken lahai si bonai lo lake hapu kiru ke thai tum lo apen aku na baklang tu po lapu bang ke jo nini tum lapu bang ke nini tum poria lo alang litung puria lo se alang litung nili khan pachini lo lage nili puria lo pusialang ni chatan lo se kaddo ko we atuma same churu lo kachetong nun taman hamadame pen pinia video same ni lilan se gang tong lo kaddo we same do me thak me kardom